Kuva ndlamula mpfumawulo eka leri sagwadi hi lavana na nkambi leyi nga tisa mpfuxelelo etimbilwini ta vanhu hi ku tirhisa vuyimbeleri bya gospel. Un'wana eka lava landzelaka u ta va mwini wa hina Joseph Baloyi, ribye ra vuchavelo. Worship House, anga tsandeki Yehova. Anga tsandeki Yehova. Kidiboni Malatswane, nditsakile. Nditsakile, shibishanga swiyerile. Makhuveles family, masungulo yanga. Masungulo yanga, ya bibiwa yiwena. Masungulo yanga. Zakane, kunene ndishikumile. Kunene sikumile, sowisiza bilu. Felicia Libosha, hi hanya mahala. Dina hanya mahala kayaso. Hanya mahala. Peggy Baloyi, watsembeka. Afoso Zion Singers, Hosi Shani Baba. Kumbe Andy Masia, Mukutsuri. Mukutsuri, Hosi Amina. Masagwadi lawa ya tisiwa eka n'wina hi Munghana Lonene FM, hi seketeriwe hi Mopani District Municipality. Kuva ndlamula mpfumawulo.